Yaipore, Ngasi, Korong Numit, Yai Paraba, Malapam Palsa Kumsing, Lising Omga, Samri, Taraga Taret, Kumza Sigi, Langban Thagi, Taraga Nituni Panba, Korong Numit, Yai Paraba, Laipa Popani Hun Talaba, Matamasida, Pangjatrabi Hangna, Karigumba, maichou jingi khongun likun libo na maichou teret asigi matang sida sanopa wahum kardang thamjarke masida myamna awala pa aswai ngam purmok yawgiro simyamna ngakpi gani khanje hojik ai harmada hojik lakor charage yo maichou lormong khonang thaba si atingko maru sida badaki langol lakpa khonang thaba ani mag asi Sok lising amaga satret sok lising amaga sani humdraga manga lamta gitain thuni panban nomaising nimita yumaisho loremong khonang thaba si malemda sapongki manga si atlingkong maru yai sidebaki langoni mathangda kala maihoba tengra haina su khangnawa masi sandas go saigi matamda solisima satret kunga mapanda nithem pamaibana mayangi maming adu waisalaga kono aibadi angka aibani singthalonje kono thengura ganak thengura aina maming thodalami wakatari mai maming ji thengra aibani ana maichou kanglei mehoba thengra asi nanong singu marjing dagi lango lakpa adugum lawa maichou amani magasi soli singamaga sat chani hundraga mangagi ingagi mangani panba thangjenimita tengra si langolaki ana jik mathangda lakor chari langol lukhoi khaidem langol lukhoi hane khonaba masi haribo maisho asi nanong singu kobu asupadagi langolakpa maishoni mag asi Soli singomaga sani humdraga taret meragi nini panba songonji nimita magasi langonki magasi singu kobro supagi langoni auna mathangda ji lakor chari moirang lalhanba ni sukhangna ba magasi singu thangjing laidagi langolakpa adugum laba maichou moirang lalhanbani magasi Soli singomaga sani humdraga taret yang ge kuthani panba jibja gesa nimita pui mathangda tepipa hariba tepipa maichou wasi nanong singu nongpok leho laidagi langolakpa adum laba maichou tepipani mag asi Soli singomaga sani humdraga taret meragi mangani panba laiba popa nimita malemda saponglaki mathangda karam thadoi hariba karam thadoi maichou wasi singu loya lakpa haina khangnaraba loya lakpa hariba singu wasi nanongda singu marhanba marjingi mapari tolong khombaina su khangnabani mangasi loya lakpa mingthona si singu kobuna pirakpani auna hariba loya lakpa singu asidagi langolakpa si karam thadoi maichou wasi langolaki magasi soli singomaga sani humdraga taret yangaigi nini panba ningthokaba nimitani mathangda aroibada lakor sariba maichou akoigi samuruk sigong hariba samuruk sigong maichou wasi nanong singu wangbren lai hariba kobrugi masanupa wangbren hariba lai mating mai ba lai si makha mai gaida thasibi ya dehan leptano leiriba ading laba wangbren hariba lai sidegi langolakpa ading laba samuruk sigong magasi soli singomaga sani humdraga mapan waksingi mangani panba irai nimita malemda sapongki wangbren gi langol oina asumna hariba maichou teret asi langolaki ba si sapongki ba si akoigi ngasi phawda masi akoi chai asi paraga leire auna ajik masi maichou teret sigi manung asida
Yomaisho Loremon Konang Tawa, Artinkong Maruya, Shidabegi, Dagi Langwalakpa, Hadiba Maisho City, Tokiba Palsa, Lissing Home Samri Taraga Mari, show Lissing Aniga Suna, Taraga Tarukta, Waxing Tagi Manung Aduda, Kangleipakta Sapong Kre, Masiaraga Matan Sidanjari, Masigi Makar Tarako Matamatang, Aina, Masisam Jakan, Imam Nagini, Yaipare.